Ya jadi apa yang mereka ini? Kalau rekam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Hakim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Atau kama qala Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kinabekten panjenenganipun Bapak Lurah minangka Samsung Agung wonten ing Desa Cepaka Sawit rahimakumullah. Mugi-mugi Allah paring rahmat. Mboten kata lompen dumateng para sesepuh lan para pinispuh, Bapak Ketua Takmir lan ugi mboten kata lompen ingkang kawula tresnani anak-anak kula. Dia menika saking KKN UIN Raden Mas Said Surakarta ingkang mugi-mugi berkah ilmunipun, berkah yuswanipun. Mugi-mugi enten sing kecantol. Allahumma amin. Ngoten nggih. Nek warga Cepaka Sawit kok saya akeh sarjana UIN ra ya maju mugi agamane mugi-mugi. Nggih. Nggih ketoke bapake pun guyu-guyu cocok ngoten nggih. Hadirin ingkang kinabekten, kula panjenengan sami mangertosi bilih gesang teng alam donya menika namung sekedar pindah saking alam ke alam berikutnya. Tungqaluna minad dar ilad dar. Yen sewu niki kula tak bageke gegandengan dahar kunjukan sampung sumadyo niki kula didamel panas yen diombe enak ngoten nggih. Iku mungkin nek jenengan ngentosi pengajian bubar dadi es teh ta. Monggo dumateng para Bapak Ibu sedaya, monggo adik-adik saking KKN niki diunjuk di dahar. Enake nggih anget ngeten niki. Nggih. Nggih kalih Pak Nur kali santai mawon ya biasa ngeten niki. Ayo nak, sayang, semua sayang, diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kotaknya dibuka. Nek kerduse moro kecikan matune kok lemper. Kerduse ade, Pak. Kening. Ya ora apa-apa, ngoten nggih. Insyaallah. Niku sing kakake pun batin, mengke Pak nek pun penutupan ngoten. Nggih, saya niki kalian gemeni wekdal nggih, kula tak matur jenengan kekalian mirengaken kali sinambi dahar kalian nunjuk mboten dados menapa. Yen sewu, ini anak-anak KKN ada enggak yang enggak tahu bahasa Jawa? Ada? Dari mana? Oh gitu ya. Ini sebagian besar bisa ya Jawa ya? Nggih, enggak apa-apa ya. Yes, sing ora iso basa Jawa ya wis jatahe ngoten mawon.
Ning kula yakin kok mudeng tetep nggih ta nggih. Esok ngrungokke mudeng ning ora iso ngomong ngoten. Nggih. Nggih mohon maaf Pak, ini memang pengajian wong desa-desa. Nggih, termasuk niki Pak Nur Kholis nggih desa nggih. Nek kakaan iki wong kutha-kutha. Nggih, saking kutha nanti kutik ngoten nggih. Niki nek besit nek. Baik. Bapak Ibu dan Saudara yang dimuliakan Allah ingkang kinabekten. Jadi kula panjenengan sami gesang ten alam donya niku namung tungqaluna minad dar ilad dar. Berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Maka donya niki namung sekedar terminal yang kedua setelah alam kandungan. Kula yakin kula pasami sing lenggah ten mriki sedaya sing rawuh niku ndek ben pun nate ngalami alam kandungan. Karena mboten enten sing mbok menawa ditokke saka pecahan watu utawa ngisor wit gedang mboten enten. Maka kita semua pernah dilahirkan di dunia. Dan kula panjenengan sami menika nate ngalami alam yang pertama yang dikatakan sebagai alam kandungan. Sebab nek alam arwah niku dereng manungsa. Niku napa jenenge? Ayat mengatakan hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Surat ke-76 ayat pertama. Hal ata 'alal insan, bukankah manusia ini hinum minad dahri pernah mengalami suatu saat lam yakun shay'an madhkura yang saat itu belum bisa disebut. Niki ten pundi niki wonten alam sadurunge alam kandungan. Salajengipun inna khalaqnal insana min nutfatin amsaj nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna khalaqnal insan, setelahnya itu Allah menciptakan yang namanya insan atau manusia. Nabtalihi sadereng niku innal khalaqnal insana min nutfah. Kemudian Allah menciptakan manusia dari nutfah, dari air. Jadi menungsa niku asal niku saking banyu, ning niku banyu saripatine lemah. Ngoten. Nggih ta nggih? Dadi kula pangsami niku glelenge kaya ngapa, baguse kaya ngapa ki banyu. Mula ampun gembleleng, ampun kemaki wong banyu nggih ta nggih. Jadi kadang gleleng. Nggih ta nggih. Niku pun suwe gleleng kan lahir kok niku. Liyane lahir niku do sedekap niku malang terik kok ngene. Gleleng Nggih. Jadi kula panjenengan sami diciptake Allah niku saking nutfatin amsad, jadi tetesan air yang dipancarkan. Lah ngapa kok ora pareng leleng niku? Nyun sewu, banyu niku sing medalke manungsa sing apik apa to, Pak? Endi banyu sing metu keng manungsa sing apik sing ndi? Metu kok mripat, ilu. Saka tutuk, iler. Saka irung, ingus. Saka kuping. Apa? Ora diat mangan ngomong. Kula iki gur ngomong. Oke, menungsa niku asale metu saka awak sing ora apik. Ra ngoten nggih. Karena air itu yang keluar dari tubuh manusia iki kabeh apik. Ada Pak, apa itu? ASI? Ndak, ASI itu darah. Niku darah. Nek mboten percaya, jenengan saged nyengapunten gini, mengambil ASI ibu, kemudian ditaruh di gelas, dijemur, ndak lama berubah jadi merah. Kenapa? Itu darah aslinya. Mula sami niku asline pernah menyedot darah ibu. Mula nek nganti anak-anak iki wani karo wong tuwa iki aja ngidam ambuning swarga niki. Nggih ta nggih? Karena darah daging kita ini dari darahnya ibu. Nah, ngoten. Maka kula pansami diciptakan dari air min nutfatin amsad, dari air yang dipancarkan. Nabtalihi yang mana Allah hendak mengujinya, faja'alnahu sami'an basira, maka diberikan sami artinya telinga, basira dan mata. Jadi manusia itu digawe di dalam tubuh rahim ibunya
niku diciptakan saking tetesan air menggumpal jadi darah yang menempel, maka setelah itu jadilah apa? Segumpal daging. Daging ada yang mengeras jadi tulang, tulang dibalut daging melih. Lah anggota badan sing paling aktif sik dhewe niku ternyata sakwise nyawa di tiuke 4 bulan niku sing aktif pertama kuping. Naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Maka bayi niku begitu lahir cenger, kupinge iso ngrungokke. Mula dawuh agama, begitu lahir kon ngandani wong wis krungu. Lah sing ngandani sinten? Bapake. Ngoten iki. Bapake ra iso, mbae. Mbae ra iso ibuke. Nek saged nggih bapake wae niki. Ning ngandani alon-alon aja kaya adzan Jumat. Bayi lahir kaya adzan Jumat yo budhek niku. Alon-alon kaya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuping tengen niku adzan, kuping kiwa niku qomat. Rin sampun klaturaken. Nunggu antarane adzan kalih qomat biasanya pinten menit? Adzan kalih qomat 10 menit. Qomat nganti sedekap pinten menit? Qad qamati shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Imam maju sawu sufakum, luruskan barisanmu, Allahu Akbar. 10 menit enten betul? Ndak ada. Tak ngoten iki. Artine napa niku? Urip iki ning alam donya niku janjane gur nunggu antarane qomat kali sedekap. Niku urip ning alam donya. Berarti ora suwe. Sebab apa? Andane wis rikala lahir, qomate pun dereng. Empun kuping tengen adzan, kuping kiwa qomat. Berarti adzan wis, qomat wis go karek nunggu sedekap ra ngene. Lah kapan? Nek ger ngenteni giliran iki berarti. Nggih, niku. Mula jenengan ampun kemaki gur ngenteni qomat, wis rampung qomat kok gur karek ngenteni apa? Sedekap ngono kemati. Ngoten nggih. Wis asale banyu kemaki gur ngenteni sedekap ya. Ampun suwe-suwe. Mula ndang sadar, ndang salat. Ngoten nggih nggih. Lah nggih. Akeh wong sing ngerti jedul sengenge angsut wis ra ngerti. Akeh wong ngerti esuk jek adus dhewe, sore wis ditusi. Esuk jek iso nganggo klambi, sore wis tinggoni. Mula sering-sering ndang-ndang salate ning gurine imam. Aja ngenteni salate ngarepe imam. Lah kok salat kok ngenteni ning ngarepe imam, ya wis bablas niku. Salat ning ngarepe imam napa jenenge? Iki salate. Kula mriki niki kula pasami enggal-enggal. Nggih ta nggih? Aja diundur-undur ndak selak mlebu kubur, aja ditunda-tunda ndak selak ditumpake keranda. Ngamal soleh aja kapan-kapan ndek keburu di kafan. Oh, nggih ta nggih? Segera kula pasang. Sebab urip iku sedelo. Andane wis qomate wis karek nunggu sedekap. Ngoten nggih niku nggih. Kira-kira sing sedekap sik dhewe sapa iki? Ini wis sedekap apa? Ning kula bolak-balik matur nggih, kemutan nggih. Pokoke nek bicara kematian sing dilirik ampun sing tuwek sik lho ya. Nggih ta nggih. Sing nang enten mboten? Oh, kathah. Opone wis KKN nggih ta. Hati-hati loh Mas Mbak ya. Jadi yang kematian itu tidak mesti yang tua. Bolak-balik saya katakan, kalau lahir itu urut, nek mati ora urut. Ndak tertib. Kalau lahir tertib, nek mati enggak tertib kok. Nggih ta nggih. Niku. Sing seneng kebut-kebutan can apa wong tuwek? Pak Lurah, Piyayi Cepaka Sawit enek sing ngebut enten ta? Wong tuwa lho, Pak. Goncenge dami ngoten ngebut ngoten. Gitu. Ratno. Goncenge dami jengking. Wah, sapa cah? Lek Ratno ngono. Menate jengking Pak jengking. Rata-rata sing seneng kebutan iki cah. Gitu nggih. Putus cinta. Cah. Nah, ngoten nggih. KKN cinlok, gitu nggih. Cinlok itu apa bahasa? Cinlok itu cinta lokasi, Mbak. Nah, cinta lokasi karena satu KKN kenal kok apik nyenengke gitu nggih, nek masak enak, gitu nggih. Turune ngorok. Dadi jamane mahasiswa gitu.
Nah, lagi kuwi rampung KKN kok putus cinta, akhirnya gelo. Nggih. Padahal gek ben wis tau rikala ning nggon lokasi KKN iku berjanji sehidup semati, mengikat janji di bawah pohon bayem rikala semati. Jare sehidup semati ya kok belalai putus ya. Akhirnya gelo. Niki sanes KKN UIN lho Mbak, Mas ya. Iki KKN apa jenenge Ngalangka Diraja mriko nggih tadi. Ora nang kene, iki nek kene apik-apik ganteng-ganteng ayu-ayu nggih. Nyatane ngaji teko kabeh nggih tadi niku. Hadirin ingkang kinten. Dadi urip niku mboten dam. Tungqaluna minad dar ila dar, hanya berpindah satu alam ke alam berikutnya. Di dunia berapa tahun? Nek neng kandungan kuwi setahun, pindah neng alam dunia itu adalah Nabi bersabda, umri ummati baina sittin ila sab'in. Umri ummati, umur dari umatku baina sittin ila sab'in, sekitar 60-70 tahun. Sekitar. Jadi dipun ngendikake umure umat Kanjeng Nabi niku normalnya nggih. Niku namun sekitar 60-70 normal. 80 ada tapi mboten kathah. Rata-rata sekarang 60-70. Nggih, swidak 70. Dadi nek upama digawe ringkes, rikala urip ning alam kandungan kuwi setahun, ning alam donya kuwi pamane digawe pol 100 tahun. Iya. Lah maka setelah itu akan pindah ke alam apa? Kubur. Mau tidak mau, setuju? Tidak setuju. Berarti nek ning alam kandungan kuwi setahun, di alam dunia 100 tahun, di alam kubur pasti lebih panjang lagi. Kinten-kinten tiang sedo 200 tahun kepungkur ya bener. Ada. Berarti hidup di alam kubur jauh lebih lama. 1000 tahun ada enggak? Ada. Wong Kanjeng Nabi kiambak kemawon sampun 1000 kawan tahun yang lalu, 1444 tahun yang lalu. Ini Rasulullah. Dan saiki atasnya Rasulullah, Nabi Isa berapa tahun jaraknya? Jaraknya 400 tahun. Berarti sudah 2000 tahun. Nabi Musa dhuwure mleh. Nggih ta nggih? Dan Nabi Musa niku putra turun saking nggih menika Bani Israel. Lah Israel niku sinten? Niku adalah putrane Nabi Yakub. Nabi Yakub niku putrane cacahe pinten? 11. Tak ngoten nggih. Niku 9 saking ibu pertama, 2 dari ibu kedua. Yang kedua niku jenenge siji Nabi Yusuf kalian Binyamin. Niku. Lah Nabi Yakub putrane Nabi sinten? Putrane Nabi Ishak. Nabi Ishak putrane sinten? Putrane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nak putrane kalih. Sing wingi dibelek niki kalih nggih. Nabi Nabi Ibrahim gadah putra kalih saking ibu Siti Hajar nggih menika Nabi Ismail sing mengke nurunke sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Ishak niku nurunke Nabi Yakub. Nabi Yakub putrane napa jenenge mengke kagungan putra berikutnya melih. Menika mungkin nabi-nabi Bani Israel niku putrane Nabi Ishak. Jadi Nabi Yakub putrane 11. Niku. Lah Nabi Ibrahim putrane sinten? Niku napa jenenge 6 atau 5 atau 6 di atasnya itu adalah generasi di atasnya niku Nabi Saleh. Lah Nabi Saleh putrane sinten? Tingkat di atas 3 lagi putrane Syam. Syam niku sinten? Putra bajenge Nabi Nuh. Ra ngoten nggih. Niku. Jenengan di apa to? Iki silsilah ngoten. Nabi Nuh putrane pinten cacahe? Sing kakung sekawan putrane Nabi Nuh niku. Nomor 1 nggih menika Sam. Sam niku ingkang nurunke bangsa Samit, sing mengke nurunke nggih menika tiang-tiang Arab. Niku saking putra bajeng Nabi Nuh. Sing nomor kali inggih menika adalah Ham atau Hamid yang menurunkan orang-orang Afrika. Lajeng mengke ada Yafid yang mengke menurunkan orang-orang kulit putih, orang-orang Eropa. Rakanten sing nomor 4 jenenge Kan'an, mboten nurunke mergo mati kelep banjir niku. Niku dadi putrane sekawan. Lah Indonesia iki keturunane sapa kira-kira?
Wah sebab sing siji nurunke wong Arab, sing siji nurunke wong Afrika, sing siji nurunke wong Eropa. Lah Indonesia ternyata campuran, ngoten nggih. Mula Indonesia iki putih enek, ireng enek, ngoten. Nggih ta nggih. Irunge mancung enek, pesek enek, dhuwur enek, cendhek enek, bagus enek, elek enek, ngoten nggih. Niku komplit niku bangsa Indonesia. Ngoten nggih niku. Iki. Wah niki nek cerita kenabian mungkin jauh banget ceritane niku nggih. Hadirin ingkang kinasih ning kula badhe matur perkawis urip ning alam donya niki. Dadi kula pansani urip teng alam donya niku 100 tahun, di alam kubur itu lebih lagi. Maka dikatakan sampai ribuan tahun. Sebab nek cara matematika kelipatan 100 berarti nek neng ngalam kandungan ki 1 tahun, neng alam dunia jadi 100 tahun, berarti nek neng alam kubur kelipatannya 100 berarti 10.000 tahun. Niku teng kubur. Terbatas apa selamanya teng kubur? Terbatas. Sampai kapan? Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Wa min waraihim, di depannya barzakhun, enek barzah. Barzah itu artinya dinding. Berarti alam kubur disebut alam barzah utawa alam ya di dinding. Jana niku enten tetapi terdinding. Mula kula pasami nek tilik kubur tetep kon ngucap salam. Ra ngoten nggih. Niku assalamualaikum ya ala diyar. Atau nek ra kelingan ya assalamualaikum wahai ahli kubur minal muslimin wal muslimat. Ngoten. Loh, niku napa saged jawab? Niku ning salam yang jawabnya tidak harus dijawab atau terdengar. Niku salah satunya salam di dalam kubur, di dalam masuk kubur. Jadi salam itu memang wajib dijawab kecuali loro. Siji salam dalam sholat, niku ampun dijawab. Imam maca assalamualaikum warahmatullah, jam jawab waalaikumsalam. Leru. Niku salam sing tidak wajib dijawab. Loh, enten lho kok ngoten niku. Imamnya assalamualaikum warahmatullah, ini jawab waalaikumsalam warahmatullah. Aduh itu malah rapi. Tidak wajib. Yang kedua, salam di syariat. Nah, ngoten nggih. Ora wajib dijawab, upama jawab ora wajib krungu. Nek jenengan krungu, lunga malah. Ning syariat assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo langsung mulai. Dadi niku kubur niku gur dinding, enten dinding. Tapi ada alam di sana ada. Hidupkah mereka itu? Mereka itu JN ora. Ngoten artine memang nek jasate niku dadi lemah. Ning dia orangnya tidak. Ngoten nggih. Niku. Maka niku mungkin enten keterangan, niku mungkin nek judul manasik akhirat mungkin masuk pelajaran. Ngoten nggih. Niku termasuk jare enek kursus perawatan jenazah saya ini rasito-sito iki gara-gara Pak Nur Konis. Ora di WA ngoten niku ngapunten Pak, niki mbeke sak tebih. Pak Ratman kundur ke Sumbawa nggih ngaji lah nggih mosok kula mriku ajeng nonton balapan Formula E. Nggih mboten. Nggih kula nek kisah ngaji Pak nggih. Tepi-tepi nggih. Hadirin kang keten, terus kula pasami menika kesanten alam kubur 100 di sana lebih panjang lagi. Nah, berkaitan kali menika pramila kula pasami kadhawuhan nyepakake bekal sing kudu disiapke. Mula Quran dawuhaken wonten ing surat Al-Hasyr surat nomor 59. Allah ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat liqad. Ya ayyuhalladzina amanu he wong kang padha iman ittaqullah sira padha takwa Allah wal tanzur nafsum ma qaddamat liqad, dan hendaklah masing-masing diri kamu menyiapkan bekal untuk menghadapi kehidupan yang akan datang. Dadi enten kehidupan sakwise ning alam donya niki. Jadi betul-betul kok wis mati ya wis mati rene urusane. Oh tidak. Kalau tidak ada akhirat berarti kehidupan ini tidak seimbang. Karena akeh wong mati sing haknya belum tertunaikan.
Enek wong mati ora salah, ning karena dibunuh, tapi dia bales nek enek akhirat. Mula enek akhirat niku untuk menegakkan keadilan. Sampai enten riwayat saking adile Allah pengen akhirat, enek wedhus sing duwe sungu nate dodos utawa nyudak. Napa niku? Wedhus nyudak, ngertos niku nggih? Napa? Nyeruduk nggih ta nggih. Enek wedhus duwe sungu nyeruduk, wedhus sing ora duwe sungu. Mangke teng akhirat dua kambingnya akan dihidupkan. Maka yang punya tanduk akan diambil Allah, dipindahke sing ra ditunduk kon bales. Sakwise terbales, maka kedua kambing dijadikan tanah lagi karena kambing tidak ada surga dan neraka. Ngoten. Nek keadilan ditegake. Wedhus wae nate nyeruduk kancane sok ben diadili, apa meneh manungsa. Mula nek kadang-kadang kula pasami didolimi tanggane, tak ngoten nggih. Ngelus dodoe sewalah. Mula nek wong desa sok ngendikake Gusti Allah ora sare. Rak ngoten nggih nggih. Gusti Allah ora sare. Lah niku mengke enten pengadilan teng akhirat. Masyaallah. Hadirin ingkang kinabekten, pramila wonten kesempatan menika kula pasami pertu mangertosi bekal apa sing kudu dicepakake. Satu riwayat di dalam kitab Nasihatul Ibbad. Nanti Kanjeng Nabi menika memberikan nasihat kali seorang sahabat asminipun Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar menika seorang sahabat ingkang berasal saking Ghifar. Niku suku di luar kota Mekah jauh. Nabi memberikan nasihat, ya Abu Dzar. Ini kaitannya kali akhirat. Jaddidu safinatakum, nganyar-nganyarno kapal utawa praumu. Fa inna bahrun, sak temene bahr utawa laut niku hamid jeru. Niki nasihat sing pertama. Nah niki kula terangi samawon. He Abu Dzar, dalem ya Rasulullah. Kapalmu utawa praumu ki anyarno, sak temene lautan ki jeru. Niku maksudnya napa niki? Ulama nerangaken kon nganyar-nganyarke napa jenenge perahu niki yang ada dua keterangan. Nabi tenggen hadis lain ngendikaken jaddidu imanakum, perbaruilah imanmu. Para sahabat matur ya Rasulullah, wa kaifa nujaddidu imanana, pripun carane nganyar-nganyarke iman kula? Nabi ngendikaken aksiru min qauli la ilaha illallah. Hei sahabat, dalem ya Rasulullah imanmu anyarno ki. Kaifa nujaddidu imanana, lah carane pripun ya Rasulullah? Aksiru sering-seringon min qauli, kowe iki ngucap utawa ngikrarake kalimat ora enek pangeran sakliyaning Allah. Dan ini kudu dianyarke terus. Kenapa? Lautan itu dalam. Sapa wong mati tanpa kalimat, maka dia akan masuk ke dalam neraka. Maka neraka digambarke kalih Kanjeng Nabi, andai kata ada batu yang besar dijatuhkan ke dalam neraka 70 tahun nembe tekan dasare. Kira-kira jenengan iso bayangke. Enek watu ditibake kon dhuwur 70 tahun lagi tekan dasar. Jerone neraka pira kira? 70 tahun niku nek upama dipacul ngentekno pacul pira kira? Upama dibego ngentekake bego pira? Nggih ta nggih? Lah maka orang yang mati tanpa kalimat, lautan itu dalam, dia akan masuk ke dalamnya. Liar munggah kapan? Mula kula pasami dalil nika monggo nganyar-nganyarke apa? Iman. Karena itu kendaraan kita. Nggih ta nggih? Monggo dianyarke sareng-sareng la ilaha illallah. Niki kula pasami kon nanya. Apa itu maksud syahadat? Nah, niki mungkin mahasiswa KKN perlu diketahui. Rukun Islam enten pinten? 5. Nomor 1 apa? Syahadat. Inilah kalimat syahadat. Ini paling penting karena dikake nomor 1. Rahmatan niku nggih. Dikake nomor 1 karena paling penting. Maka tiyang niku arep mlebu Islam syahadat sih. Imane rusak, pripun carane?
ya nganyarke apa? Syahadat. Lah iman rusak niku napa to sebabe? Duweni keyakinan sakliyane Allah, iku imane iso rusak. Salah iki. Kadang-kadang kula pasami ra sengaja, aku ki iso sehat mergo obat. Sing nyembuhke Allah napa obat? Ning biasa mboten ucapan, aku mari mergo obat. Biasa mboten ucapan iki. Kaya biasa, kuwi iso ngrusakke iman. Duweni keyakinan sing iso mareke obat. Ora ya, sing penting iki keyakinane. Yakin ning ati kudu diucap ning lisan, itulah syahadat. Nek jenengan gur yakin tok ning ati ora syahadat, niku jenenge aliran kebatinan, ngoten niku. Utawa aliran ngapunten. Wong Islam kudu mlebu Islam syaratnya napa? Syahadat. Nek mboten syahadat pripun? Ya ndak bisa. Lah ngoten iki. Mula rukun Islam nomor siji apa? Syahadat. Lah syahadat itu kudu diucap terus. Inilah iman. Mula kalau wingi sampun kulaturaken, sesuatu sing penting digawe gampang. Karena gampang kudune sering. Ra ngoten iki kuncine. Ya. Bahasa Indonesia KKN yang ngertos iki. Sesuatu yang penting dibikin mudah. Karena mudah harus sering. Ra ngoten iki nggih. Sekarang kalau gawa dengan logika, dahar kali ngunjuk, makan kali minum penting pundi? Mangan kali ngombe penting pundi? Penting ngombe. Nah kan gini, ngombe lu penting bangane mangan. Mulai nek mriki pengajian disuguh ngombe ora suguh mangan. Ngombe. Ngoten lho. Lagi karena apa? Penting ngombe. Nah kan ini logika. Nek kula logikane kula lara dawa, kula baleni melih. Lebih panjang lagi, 5 sakniki. Rumah dengan pakaian penting mana? Nah, penting pundi, Bu? Jenengan duwe omah apik ra katokan apa? Berarti wong niku nek duwe dhuwit ora tuku omah sik, tapi tuku pakaian. Dadi pakaian, sandang kalih papan penting sandang. Paham? Karena penting sandang, gampil pundi goleke? Sandang. Gampil sandang. Sering pundi tukune? Sandang. Jenengan tuku omah setahun ping pinten? Ra ngoten nggih. Cukup seumur hidup sekali. Nek duwe, nek ra duwe. Nah, yo melu ning pondok mertua indah sik no. Kuwi tadi pondok mertua indah. Nek ra ki ngon ra iso ngontrak. Masjid, Pak. Oh, masjid enek, cakruk enek, cukup ya enek. Nah, ini berarti papan dengan sandang penting. Sandang. Sandang dengan pangan penting gitu. Pangan. Ra ngono nih. Sing penting mangan sik, perkara klambine berikutnya. Ra ngono nggih. Nek gampane ra kataan kan jek enek wiwitan, enek dodol. Ra ngono nggih. Ning jelas, saiki jenengan didet 50 beras enteh. Katoke wis bolong. Apik nggo tuku beras apa nggo tuku kathok? Kata ya. Ya tuku beras. Lah ngoten nggih nggih. Iku bagore yo kena. Bener. Enek bagur ya Mas ya. Berarti pangan dengan sandang penting. Pangan. Suatu yang penting dibikin mudah. Mula karena penting, saiki tuku sandang kalau pangan gampang pangan. Lah ngoten nggih. Karena penting maka sering. Tuku omah seumur hidup sekali. Tuku pakaian setahun sekali. Nggih mboten? Niku bapak-bapak, nek ibu-ibu setahun ping 5. Nggih Bu nggih. Nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Kula bolak-balik tak ngerti nggih Bu nggih. Nggih. Bu jenengan gadah kudung ireng, Bu? Gadah. Putih. Gadah ijo. Pink. Coklat. Gadah. Komplit. Nek bapak-bapak kula tangan Pak Ratman gobloke piro? 1. Layak yo kuwi, jangkong yo kuwi. Gitu. Nah ibu-ibu kudu pirang-pirang. Nah, maka rumah seumur hidup sekali, pakaian setiap tahun, makan setiap.
Suatu yang penting dibikin mudah, karena mudah harus sering. Makan dengan minum, penting minum. Karena penting minum, gampang minum. Sering pundi? Sering minum. Jenengan dahar sedinten ping pinten? 3. Munjuk. Karena apa? Lebih penting, maka harus sering. Rahmat ini. Berikutnya, minum dengan bernapas, penting pundi? Gampil pundi? Sering pundi? Logika masuk, suatu yang penting digawe gampang, karena gampang harus sering. Kalau gawa ten rukun Islam, haji kalih zakat penting pundi? Jenengan yang di duit niku membayar zakat napa membayar UHN? Buatan OHN, ongkos haji naik. Nek UNH kan ongkos naik haji. Sakniki OHN, ongkos haji naik 50 juta. Ora ngoten. Oke. Berarti haji dengan zakat penting zakat. Karena penting zakat, gampang zakat. Karena gampang zakat, sering zakat. Zakat dengan salat penting pundi? Betul, zakat kali poso. Penting poso. Jenengan ra kuat zakat, rapopo malah dikei. Jenengan ra kuat poso, bayar. Loh, kita nggih. Ra kuat zakat dibayar, ra kuat poso bayar. Berarti penting poso. Gampang pundi? Gampang poso kae Ramadan mulai rampung kok. Zakat tak ngetokke. Karena sering penting poso, sering pundi? Sering poso. Zakat sekali bayar. Iki 30 dino. Kula unggahke saiki poso kali salat penting pundi? Penting salat. Lho sebabnya apa logikane piye? Nek ra kuat poso bayar. Nek ra kuat salat disolatke. Nggih ta nggih? Berarti penting salat. Dipasake ra oleh. Nek salat disolatke. Karena penting, berarti salat kali poso penting salat. Gampil pundi? Gampil salat. Kok gampil salat pripun? Salat diringkes angsal. Angsal jenenge jamak kosor. Nggih ta nggih? Poso man ringkes. Ra oleh. Jenengan salat disiki angsal mboten? Maksudnya ngeten, waktu pun masuk serak lunga, disiki salat sik angsal mboten? Angsal. Jenengan disiki buka angsal. Berarti salat kalih poso gampang gampang salat. Gampang salat. Salat nunut tok, maksudnya ra iso maca, mergo jek anyaran. Ngetutke tok angsal. Berarti oleh nunut. Poso nunut angsal. Berarti gampang salat. Karena gampang salat, sering pundi? Sering salat. Ra ngoten iki. Sakniki yang terakhir, salat dengan syahadat penting mana? Syahadat. Gampil mana? Gampang syahadat. Sering mana? Ndak, nek kita enggak. Niki. Kenapa iman kita lemah? Kenapa wong ra salat niku imane lemah? Kenapa imane lemah? Jarang syahadat. Maka syahadat itu harus sering. Kaya ambekan. Sithik-sithik fa'il harus ada. Fa'il ini apa? Pelaku. Ini hari ini menyebabkan iman saya tuh ngomong ora tahu nganggo pelaku siapa yang memberikan. Coba jangan persandingan Quran, mesti setiap penciptaan ada fa'il, ada pelaku. Hujan, bukankah aku yang menurunkan hujan? Bukankah aku yang menghalau awan? Bukankah aku yang menyuburkan tanaman? Afara'aitum ma tahrusun a antum tazra'una am nahnu zari'un. Takokno para petani, kowe sing nukulke petani apa aku Allah sing nukulke? Sungguh Allah yang menumbuhkan. Rahmat nggih. Mesti enek pelakune. Lah kita sering bicara, tidak pernah ada pelaku yang itu menyebabkan iman kita semakin jauh. Gempa bumi apa ini? Ini karena terjadi, yaitu karena pecahan lempeng di sudut sana, derajat sekian derajat, kedalaman sekian. Allah ya katut. Nggih napa mboten? Ini iman kita. Kudune bangsane ramalan, jajane nganggo insyaallah kudune. Ra ngoten nggih. Di Indonesia pada bulan Juni, Juli dan Agustus akan terjadi kemarau panjang dan kering insyaallah. Ngono kudune. Lagi iki ra muni insyaallah, jarene sing metu El Nino nggih.
El Nino akan kering panjang, malah udan terus. Saya ini lho coba. Iku kudune wong sing nang kono ki isin ra ngoten iki. Kenapa? Tidak bilang insyaallah. Tahun 2000 berapa Pak? Gempa yang termasuk sini banyak. 2006. Diumumkan adalah terjadi gempa di dalam kedalaman laut sekian dan sebagainya. Setelah itu seminggu, maaf diralat, ternyata gempa di Kaliopak. Ya coba. Ngono ya ora nganggo insyaallah. Inilah yang harus kita sesalkan. Maka gane gampang kok. Orang itu diajak iman dulu dikuatkan. Piye carane nguatke iman? Sering-seringlah mengucap kalimat. Maka Nabi pesan kepada Abu Dar, ya Abu Dar, jadid, kan itu kan, perbaili safinatikum, perbailah kapalmu. Fa inna bahr, saat temene lautan itu amik, itu dalam. Apa itu yang diperbarui? Iman. Nanti maksudnya kapal itu apa? Iman. Maka Bapak Ibu dan saudara-saudara semua, jadi kalau pasami di enten Allah itu harus. Bu kok awakmu saiki seger mentah, alhamdulillah. Jadi lho, penenten apa? Alhamdulillah Allah maringi aku seger. Kayaknya aku baru ngombe pon-pon karo jamu apa jenenge galian singset, awakku tambah singset. Ngono lho. Niku mergo Allah maringi sehat ning aku lewat pon-pon. Pelakunya Allahnya ada. Pak kok gagah mentah? Alhamdulillah aku gene ngombe jamu sari modot, mula anakku ya modot, seger. Ngoten iki. Allah maringi kekuatan. Harus ada fa'il atau pelaku. Jenengan pirsani ning Quran mesti begitu. Qul wallahu ahad, ngendikano Allah wi siji. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Mesti enten niku. Allah dialah kan itu kan yang menciptakan yang ini. Maka ayat pertama kali turun ning Kanjeng Nabi, Iqra sing diwaca adik kita tadi. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah. Bismi dengan menyebut nama Rabb yang menciptakan kamu. Artinya setiap keadaan enten kata Allah. Masakmu kok enak mentok Bu? Oh, alhamdulillah Allah ki maringi kok tanganku ki nek masuke kok pas yo. Allah maringi kaya ngono. Pak dokter kok sampean pinter mentok? Nggih, Allah maringi pinter ten kula saged nyembuhke jenengan mergo idine Allah. Nek Allah mboten ngijini kula nyuntik ping 10 nggih mboten mari. Niku sedaya saking Allah. Lha coba apa sithik Allah, sithik Allah. Kuwi jenenge wong iman. Niku Nabi dawuh, jadidu imanakum, nganyar-nganyarno iman. Jelas napa cetha siji niki? Tafsir yang kedua. Apa maksud dari jadidu perbarailah safinatikum, yaitu kapal. Maksud yang kedua adalah tansah nganyarke niat. Bapak-bapak ibu, tansah nganyarke apa? Niat. Jadi niat itu kudu dianyarke. Karena setan itu nggodha manungsa enek telung panggonan. Siji sadurunge amal, loro rikala amal, nomor 3 sakbare amal. Dadi setan iku lek nggodha niku sadurunge amal. Jenengan ajeng ngaji wong iki mesti digodha karo setan. Iki malam Minggu, malam Setu pon, ra ngoten jadi. Setane ngomong rasa mangkat. Wong yo adem. Apa paling gore tok kotak isine gur. Apa mau? Mau gur cara bikang karo warung-warung dadak mangkat. Sak-sak setan ngoten nanti. Engko enek bal-balan rasa mangkat. Engko rugi ra nonton ke Indonesia main. Engko PSSI mungsuh karo Manchester United. Nggih, dados ngoten iki. Setan godho. Ning jenengan menang, tidak. Saya yakin tadi adik-adik KKN ya ada setan yang mengganggu. Ra ngoten nggih. Enak pengajian yang kono rasa mangkat, aku lulusan IAIN kok ngaji. Pone gur ngrungokke menur kholis jelei. Itu setan yang akan menggoda. Jenengan pun nate ajeng amal digodha setan pun nate apa sering? Sering. As-salatu khairum minan naum. Ra ngoten nggih. Jane ibuke wis buka, Pak, subuh. Apa Bu, Ibu? Apa subuh belum apa? Tangi Pak, iki wis subuh. Setane bujuki aja, ijik adem. Ruput kemana? Kemule dadi abot, itu setan. Ning jenengan menang, bismillah.
maka setan dia putus asa. Iya ta nggih? Neng rikala jenengan salat, setan godha mulih mboten? Jelas salat dalu. Ora ngoten iki. Lah salate rasa akeh-akeh, rong rakaat cukup. Ora ngoten iki. Nek rapi salat dielingke sesuatu sing ra kelingan. Setan godha lagi. Mula jenengan rikala salat gak kelingan kono-kono, kelingan. Saya ini sedang alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Saya itu sedang bermulakat dengan Allah. Dan itu setan godha terus. Mula wingi sampun kula aturaken ugi, kadang nek mboten niku setan lek godha napa nyun sewu niki, nggeret rambut di belakang dubur kita. Itu setan juga. Jenengan nek salat kok kaya rasa kaya bucal. Itu setan yang menarik rambut. Gen jenengan ragu-ragu. Ra ngoten nggih. Nabi dawuh, jangan kamu tinggalkan sholat kecuali mencium baunya atau mendengar suaranya. Sesak ngoten iki. Allahu Akbar. Ces kok kaya ces iki. Iki hak apa dudu? Jangan tinggalkan sholat. Itu setan yang menarik apa? Bulu-bulu halus di nyun sewu bagian dubur. Jadi niku dalam kondisi normal. Nenek jenengan bar kokean sambel wetenge mules gitu kan. Kok diganjal tungkak muncul nanti dudu setan. Tapi genah wetenge lorong. Jadi lagi, mesti ganjel tungkak bareng kok jebol gitu lagi. Ngertos ya? Terakhir rampung sholat, setan goda lagi enggak? Lagi. Maka dari Nabi, perbaruilah niat kamu sebagaimana memperbarui kapal, karena itu dalam itu lautan. Sing dianyarke apa? Sing nomor loro niat. Sadurunge ngamal luruske niat. Rikala sedang beramal luruske niat. Bare amal luruske niat. Gampang banget amal ki iso gugur mergo niku dirusak yang terakhir. Salat bengi wis, wudu wis menang karo setan. Salat wis sidake. Assalamualaikum. Itu 11 rakaat utawa itu 23 alhamdulillah. Kok cek jam 3:30 WA. Lur, ayo tahajud, aku wis lho. Setan itu WA. Gendong ngerti yang iki ahli salat dalu. Rusak lagi ndak tadi? Rusak lagi. Mulut dianyarke terus ndak. Saya tidak akan berbuat kecuali nek kanca ki mbok nek tangi bengi mbok ngebel aku ngen aku melu tangi silakan. Kadang-kadang nek wong niat tangi bengi, alarm sudah dinyalakan, jam beker sudah diuntir. Kring. Utawa nek lagi suara tangane ya grayak-grayak tapi dilongkas. Sak ngoten iki. Itu jane setan sing grayake niku setan. Nggih ta nggih. Maka kita luruskan lagi dan lagi supaya kita tidak dirusak oleh siapa? Setan. Itulah nasihat pertama Nabi kepada Abu Dzar, ya Abu Dzar, jaddid, perbaikilah safinatikum, kapal kamu. Fa innal bakhra, sak temene bakar utawa laut itu adalah dalam. Lah sing dianyarke apa kok kapal maksud siji imane, nomor loro apa niate. Jelas apa cetha? Jelas. Mpun nggih, pun jam 09.00 niku. Nggih, niki jek enek 3 menit. Nasihat Nabi kesehatan 3 menit. Nggih. Saderenge niki biasanya enten tanya jawab. Ya. Termin yang pertama mbok pilih enten tanya jawab kaitane kalih niki waliyin nganyarke iman kalih nganyarke apa? Niat. Nabi memberi nasihat, "Hei Abu Dzar, anyarno kapalmu karena lautane jelu." Rahmat niki. Enten boten monggo kesempatan mbok pilih. Biasanya enten nggih mriki iki. Monggo silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ning nyon sewu lho karo disambi lho ya. Iki kok jek akeh-akeh meneh monggo. Serak adem lho. Monggo silakan iki. Nggih, matur Ustaz. Kula badhe tanggap dalam bab kapal wau sing di awal. Nggih. Tentang 4 alam kita Ustaz. 4 alam yang tidak ada. Nggih. Sebelum kandungan kan ada alam yang tidak bisa disebut. Nggih. Lah kaitannya pun yang saya tanyakan yang sering kita coba jadi polemik atau bahan diskusi dan iya kan itu tentang pengalaman dejavu itu Ustaz. Pengalaman dejavu. Oh. Dejavu. Jadi kita pernah aku pernah ini pernah ketemu entah di mana. Ya itu kan jika dikaitkan dengan agama lain itu ada
apa namanya terlahir kembali dan apa namanya Nggih. reinkarnasi. Nggih. Nah ini dalam perspektif Islam itu bagaimana? Baik. Apakah di alam yang tidak bisa disebut itu kita pernah bersama atau kita menemukan sesuatu hal dan sebagainya kan itu belum masih tidak ada belum paham untuk saya gitu. Yes, baik. Matur nuwun, pertanyaan yang bagus sangat ya ini pertanyaan mahasiswa ini biasa. Dalam perspektif Pak Arta mungkin dikasih itu apa? Oke, saya jawab bagus. Maka tadi saya katakan manusia itu diciptakan alam pertama. Saya katakan manusia. Sebelum itu belum bisa disebut. Tapi apakah kita pernah bertemu? Iya. Dalam riwayat dikatakan bahwasanya ar-ruh junnutun mujannadah. Nyawa manusia itu adalah pernah satu kumpul, maka sebagaimana tentara yang pernah berkumpul. Gitu. Maka ketika kita sebelum ada di lahir bumi, di dalam surat ke-7 Al-A'raf ayat 172, kita semua dijanji oleh Allah, alastu birabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu? Qalu, maka orang-orang menjawab, bala syahidna, kami bersaksi. Aku buat yang demikian agar kelak di hari kiamat dia tidak semacam kayak protes. Jadi kita itu sebelum lahir pernah berkumpul di alam arwah. Maka sering juga kula niku kepanggih kali tiyang, ora kenal. Dia mengatakan, "Loh, kamu gak beres ketemu karo aku loh." Dia mengatakan itu. Kapan? Alam arwah. Dia bilang begitu. Jadi ketemu di alam arwah. Apakah di sana ada perkumpulan? Iya. Kan itu kan? Tapi belum berwujud insan. Apakah yang dikatakan insan? Insan itu adalah ketika ruh berjumpa dengan jasad. Maka di dalam surat Al-Insan, suratnya ke-76, tadi ayat yang saya baca, hal ata 'alal insani khinum minad dahri lam yakun say'am madkura. Hal ata 'alal insan, bukankah manusia pernah mengalami alal khinum minad dahri lam yakun say'am madkura, yang saat itu belum bisa disebut. Lah niku dereng dirujut manusia. Berarti apakah nyawa kita pernah berkumpul dan bertemu? Pernah. Kan itu kan? Di alam mana itu? Alam arwah. Saat kapan itu? Ketika kita dijanji oleh Allah dan qalu bala syahidna. Yang pertama, yang kedua, jawaban yang kedua. Ketika Nabi Ibrahim setelah mendirikan Ka'bah. Gitu nggih? Ka'bah sudah ada sejak zaman Nabi Adam, tapi cuma batu. Karena Nabi Adam pernah bertawaf namanya di Baitul Makmur bersama malaikat sakderenge ten bumi. Maka setelah di bumi diturunkan di tempat yang berbeda karena oleh Allah ingin menika pernah dihukum. Maka bertemu dengan Siti Hawa di satu bukit namanya yaitu wonten ing Jabal Rahmah. Mula tempatnya jenenge Arafah. Rahmatan ini. Arafah itu arifun, artinya kenal lagi, ketemu lagi. Setelah itu pertemuan Nabi Adam kali Siti Hawa. Setelah itu Nabi Adam minta, ya Allah, dulu ketika kami belum ada di tempat ini senantiasa bertawaf di Baitul Makmur, maka berikan kami tanda untuk kami bisa bertawaf. Maka Allah menurunkan batu dari surga, diturunkan di bumi, diturunkan saat ini jadi Ka'bah. Rikala zaman Nabi Ibrahim maka dibangun itu Ka'bah. Rahmatan ini. Setelah itu Nabi Ibrahim berdoa rikala ninggalke putra garwa sadurunge bangun. Ya Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairu dzar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, aku tinggalkan dzurriyyah saya, anak turun saya, biwadin, di suatu lembah, ghairu dzar'in, yang tidak ada sebab kehidupan, inda baitikal muharram, di dekat rumahmu yang mulia. Jadi Ka'bah pun enten. Pas ninggalke. Terus pripun? Setelah ditinggikan, ditinggikan kali Nabi Ibrahim kalian Nabi Ismail. Nabi Ibrahim damel Ka'bah, Nabi Ismail nambahi totonan watu sing bunter nih kali, pinggire nih kok. Ya tadi, nek jenengan pengen ngerti teng Tegal kula enten kula damel kene. Niku enten Ka'bah, sampingnya napa? Enten bangunan. Niku jenenge napa? Hijir. Kenapa dikatakan hijir? Nggih. Watu siji niku jenenge adalah napa? Hajar. Niku watu siji.
Watu nek ditata durung dadi bangunan niku jenenge hijir. Nek pun dadi bangunan omah jenenge hujrat. Mula ning Quran enek surat Al-Hujurat, surat kamar niku jenenge. Ini bahasa Arab ngoten niku. Nek tunggal hajar, nek ditata hijir, nek dadi omah hujrat. Ngoten nggih. Pun. Terus niki pun di kisah yang ditanyakan tadi. Nyawa kita sudah bertemu. Jadi gini, Mas. Sakwise bangun Ka'bah rampung, maka Allah dawuh, "Ya Ibrahim" di dalam Al-Qur'an. Adzin alanas, serulah manusia untuk pergi haji. Ya Allah, bagaimana saya akan menyeru manusia di seluruh dunia? Allah katakan, "Hei Ibrahim, kerjakan perintahku, aku yang akan menyampaikan suaramu." Maka Nabi Ibrahim berjalanlah perjalanan napa jenenge nyeru manusia untuk haji, maka akan datang orang dari jauh naik onta yang kurus atau yang gemuk, berjalan kaki atau numpak kendaraan. Itu dalam Quran diabadikan. Lepas itu Nabi Ibrahim menyeru, "Ya insan, wahai manusia," kan itu kan, "berhajilah kamu ke Baitullah." Maka suaranya Nabi Ibrahim Allah sebarkan ke seluruh dunia, termasuk Allah sampaikan ke alam arwah. Yang mana kumpulan arwah yang belum ada di dunia ketika dengar seruannya Nabi Ibrahim yang dibanterke oleh Allah dan dia menjawab labbaik Allahumma labbaik, kelak ketika dia turun di dunia jadi manusia betul-betul akan naik haji. Muga-muga gek men nyawane dhewe gek men jawab ra ngoten nggih. Lah jawab apa ora ngerti ra ngoten nggih. Insyaallah jawab. Ra ngoten nggih. Itu bukti dua bahwasanya kita pernah berkumpul di alam arwah. Apa dasarnya? Tadi yang saya sampaikan tentang surat ke-7 ayat 172, kita dijanji Allah. Yang kedua, diseru. Memang kadang-kadang suara daripada yang kecil Allah akan sampaikan. Contoh yang lain. Semut itu rasan-rasan karo kancane, mut-mut. Mboke mlebu leng, iki Nabi Sulaiman arep lewat. Itu jauh sekali. Tak fatab basumu, maka tersenyumlah siapa? Nabi Sulaiman mendengar percakapannya sinten? Jadi suatu yang ditutup kalau Allah menghendaki untuk disampaikan kepada manusia kangge Gusti Allah gampang. Contoh yang lain. Siti Hajar lari Sofar Mama berapa kali? Jenengan kok ngerti 7 dari mana? Gek men sing nyuting sapa? Kok ngerti mlayu ping 7. Ra ngoten nggih. Itulah orang beramal ikhlas, Allah sendiri yang akan menilai dan mengabarkan, "Hei manusia, hajilah, ittabi'u millata Ibrahim." Ikutilah milahnya Ibrahim. Lari-lari ping 7 mergo iki Ibunda Hajar. Lah sing ngiten sinten ya Allah? Allah piyambak yang menyampaikan kepada kita. Ngoten Mas pertanyaan. Yang pakai saya dasar pakai 3 tadi, yang saya pakai dasar untuk menjawab. Ngoten nggih. Berarti kita pernah jadi nyawa pernah berkumpul ning durung disebut insan. Kapan disebut insan? Setelah min nutfatin amsad, bertempunya antara sel dengan ovum, jadilah manusia. Paham ini? Itulah baru disebut manusia. Sakwise iki manusia pertama kali di mana tinggalnya? Kalau sudah wujud manusia, pertama kali tinggal neng alam kandungan. Selama berapa? 9 bulan. Setelah itu manusia kemana? Pindah ke dunia. Setelah itu pindah kemana? Alam barzah. Setelah itu kemana? Ke mahsyar. Setelah itu kemana? Ke mizan. Setelah itu kemana? Ke sirat. Setelah itu kemana? Surga dan neraka. Berarti manusia itu ada ayat mengatakan innal insana manusia itu diciptakan dalam kondisi kekal. Jadi setelah kita itu diciptakan, kita itu kekal. Kekal itu artinya apa? Ada terus, cuma berpindah. Pindah saka alam kandungan neng alam donya jenenge lahir, pindah neng alam donya neng alam kubur jenenge mati. Tapi sebenarnya hanya pindah. Maka dikatakan barzah hanya dinding. Masihkah dia hidup? Hidup dia. Tapi di alam dinding. Ra ngoten iki. Cuma jasadnya yang hancur, nanti ketika bangun hari kiamat dipertemukan lagi. Ngoten Mas ini Mas. Berarti apakah di alam arwah itu ada kehidupan? Lah yang namanya arwah Allah ciptakan, ini hidup ya. Artinya kehidupan itu seperti kita hidup walaupun kita tidak tahu ya. Iya. Kayak di alam kandungan kita kan lupa. Nggih. Nah itu apakah di alam arwah itu sendiri juga ada kehidupan pada umumnya? Kalau dari riwayat tadi, napa jenenge enek sing nggawa Quran?
Kok dia mengatakan, Allah bertanya kepada orang ini. Surat ke-7 ayat 172. Kita lihat. Alastu bikra. Aku ini Tuhanmu kok. Qalu itu jamak. Kok semuanya? Berarti itu bareng-bareng. Qalu, mereka semuanya menjawab, bala syahidna. Bener ya Allah, aku mengakui engkau Tuhanku. Lah nek iso jawab ngoten niki urip napa mboten ngoten mawon. Ngoten nggih. Oh. Nggih, Quran ana kok nggih nggih. Nek Pak Nur sing jawab ngoten ya ngoten bener Quran. Nah, itu jika dikaitnya dengan reinkarnasi tadi loh, Pak. Maksudnya? Dengan reinkarnasi dari agama lain itu. Oh enggak, jadi kita tidak mengalami reinkarnasi. Enggak, itu kalau ketika di alam arwah itu ada kehidupan, jadi ada aktivitas yang mungkin tadinya ada kehidupan yang mungkin kalau dalam bahasa agama lain kan reinkarnasi tadi. Nggih. Gitu. Apakah bisa dikorelasi? Enggak. Jadi gini, nek reinkarnasi menurut agama yang lain itu menuju mokswa istilahnya. Menuju kesempurnaan. Dadi wong wis diciptake dadi wong, ra ngoten nggih. Maka ketika dia mati, dia hanya masuk ke pohon atau masuk ke binatang untuk mencari kesempurnaan. Gitu nggih? Itu. Jadi tidak kembali ke alam arwah, tapi apa? Tapi akan pengen mokswa. Maka dia menjadi binatang. Maka agama lain kadang-kadang ada nyun sewu pohon dipuja. Iki mbok menawa mbae, ra ngoten nggih nggih. Enek kucing, enek munyo, enek sapi, mbok menawa iki sedulure, ra ngoten nggih. Itu reinkarnasi. Setelah itu apa? Mencapai kesempurnaan. Itu nanti pelajaran gini, Pak. Wah, tak gawa sujune. Saya tadi sebenarnya pas ajeng gawa ning ragu-ragu. Jadi gini, Mas. Setiap orang pasti pengen menuju kesempurnaan. Nah, itu jenenge kuliah makrifat nih janjan iki. Setiap insan diciptakan itu menuju kesempurnaan. Itu. Nah, kesempurnaan itu ada dua. Satu kesempurnaan jasmani, yang kedua kesempurnaan rohani. Jadi uang niku urip niku pengen sempurna. Contoh kecil. Setiap orang pengen sugih mboten? Pengen. Sukaya itu apa menurut definisi manusia? Lah rak niki angel niku. Sugih omahe magrong-magrong duwite sak bronjong masih lodong apa ya ngono? Enggak. Maka orang itu mencari ketika hidup, kok yang dicari sempurnanya materi, itu nanti ujung-ujungnya zong atau kosong. Karena itu terbatas, karena batas manusia yaitu mati. Sedangkan kesempurnaan materi terbatas pada mati, nek pun mati pun. Maka orang seharusnya mencari kesempurnaan adalah rohani. Kapan kesempurnaan rohani? Manakala dia itu adalah qalbin salim. Ngoten nggih. Maka agama Islam, ya ayatuhan nafsul ma inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, akan masuk surga manakala ruhnya sempurna. Di dalam Islam konsepnya, kalau orang kurang sempurna maka di dalam kubur akan disiksa. Rahmatan gitu. Atau dimintakan ampun atau didoakan, maka ini mengurangi dosa dan sebagainya. Urung rampung neng kubur tutuke neng mahsyar, disiksa tutuke neraka sampai sempurna, dosanya habis, sempurna dia masuk surga. Itulah konsep Islam. Nek konsep agama lain, mati dia itu mencari sempurna, mlebu ning pitik, mlebu ning kucing, mlebu ning wiwitan, itu namanya reinkarnasi. Tapi bukan kembali ke nyawa, tidak bisa. Ngoten kinten-kinten nggih. Secara singkat. Ngapunten Pak, ini ibu-ibu sing sepuh-sepuh apa iki kok reinkarnasi teh. Nggih. Kebetulan nggih niku jurusan kula, ora ngoten nggih. Kula kan gaene mulang manase akhirat. Berarti banyak referensi yang bisa. Ini nanti masalah kehidupan ini bisa ziarah ke alam barzah ditulis oleh Jalaluddin Asyuti, salah satu pengarang kitab Jalalain, itu Jayatun Suyuti niku sampun komplit anipun, termasuk kehidupan di kubur kaya apa napa komplit kan. Maten nggih. Maten. Katosipun boten enten pun do ngantuk kabeh, maten nggih. Niku katosipun kodhok kalung kupat boyok wis ora. Tapi kalau diajak terus saya tanya jawab terus saya sampai subuh saya kuat. Maten nggih. Nggih. Makaten ingkang saged pelaturaken mbok pilih sedaya ingkang leres sedaya menika saking ngersanipun Allah, ingkang lepat pribadi kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nggih, dan juga kepada anak-anakku, adik-adikku dari mahasiswi KKN dari UIN
Raden Mas Said selamat ber-KKN untuk memberikan yang terbaik. Waktu ini tidak lama, 100 tahun yang lalu kita belum berada di dunia, dan 100 tahun yang akan insya Allah tidak ada di dunia. Ya lah, itu 2 bulan yang lalu Anda belum berada di sini, 2 bulan yang akan datang insya Allah sudah ada tidak ada di sini lagi. Artinya apa? Yang pendek di tempat ini buatlah yang terbaik. Belajarlah, ambillah manfaat daripada kehidupan masyarakat di sini. Maka kalian akan menjadi keberkahan ilmunya, keberkahan keluarganya, dan keberkahan daripada umur kalian. Sukses, selamat, dan kepada Bapak Lurah yang tolong sakit sarang-sarang monggo kita bangun masyarakat kita. Ingin menikah kados pundi nyempurnake mboten namung materi ini, tapi adalah kados lagu Indonesia menikah, bangunlah jiwanya, bangunlah jiwane sih ora badane ra ngoten gitu nggih. Niku. Makaten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makaten pengawasan saking Bapak Nurul. Kula nyuwun ngapunten menawi Mas Ratman. Pak Ratman. Agungane Pak Ratman. Alhamdulillah. Rekaman. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.